Tere kõigile! Mul on väga suur au siin olla. Tänan, et kutsusite mind plenaristiks. Loodame siis, et te ei pea kahetsema. Ma alustan võib-olla sealt, Margit tutvustas mind, et ma tõesti olen uurinud ju, alustasin sellise suulise kõne uurijana, olen tegelenud palju murretega, murrete süntaksiga, enne kõike grammatika varieerumisega ja ma ei ole nagu enda jaoks kunagi eriti pannud suureks eesmärgiks, et nüüd ühte või teist keele kuju uurida, pigem ikkagi nagu näha seda, et mis grammatikaga toimub kasutuses, mis temaga toimub nagu erinevate keelekontaktide olukorras näiteks, mida me selle grammatikaga üldse teeme ja kuidas see suhtluses kujuneb natuke seda ka. Ja see tänane jutt, ma olen seda planeerinud niimoodi, et ma kõigepealt räägiksin natukene varieerumisest üldiselt, sellist varieerumise uurimisest, kuidas ma usun, et paljudele on see lugu kõik tuttav, aga siiski tahaks rääkida natukene ka seda, et mis on siis mingisugused märksõnad, mida tänapäeval võib-olla rohkem räägitakse või sellised uued suunad seal. Ja siis jõuaksin selle juurde, et kas see grammatika varieerumine või üldse keele varieerumine, kas see on siis pärk pigem siis muutumisest või hoopis vastupidi püsivusest, et mis see siis on. Ja mul on kaks näidet, mõlemad on siis tegelikult tänapäeva sellise kirjakeele põhjal, et murdeid suulist kõned siin praegu ei ole. Need on mõlemad avaldatud, aga seal on olnud mõlemas selline minu jaoks aha-elamus ja see on nagu põhjus, miks ma need kaks näidet valisin. Ja lähme siis varieerumise juurde. Noh, mis see siis on? Selle varieerumise defineerimine juba ainuüksi tegelikult on, kui vaadata, lugeda erinevaid selliseid kirjutisi, noh, ikkagi üsna komplitseeritud. Kõige rohkem me leiame sellist klassikalist William Labovi definitsiooni, et see on siis nagu ühe asja ütlemine kahel erineval viisil. Hästi selline lihtne viis. No tegelikult tavaliselt mõeldakse ikkagi varieerumise all laiemalt mingisugust keelelise vormi heterogeensust ja see on selline katustermin väga erinevatele lähenemistele, et kõigepealt võib seda näha kui ühe erinevused siis ühe inimese keelekasutuses erinevates situatsioonides, kõnesituatsioonides, näiteks see on varieerumine, siis see võib olla erinevus, sellel võitakse mõelda erinevusi paljude inimeste keelekasutuses, erinevusi siis erinevate keelekogukondade keelekasutuses, noh, kas või murded või sotsiaalsed rühmad, teismelised, täiskasvanud, mis iganes, ja ka siis erinevused registrites, nagu me täna kuulsime, et väga erinevaid asju mõeldakse selle, ja selles mõttes peab nagu mõtlema iga kord, et mida siis just tehakse paras jagu või mis see suund on, mida üritatakse selgitada. Siin on kaks pilti, kolm pilti, kaks pilti käivad kokku ja peaks erinevaid olukordi siis natukene iseloomustama, ma ei tea, kas see töötab või mitte. See, mis siis need esimesed kaks pilti siinpoolsed, mida siis peaks iseloomustama mu meelest, on see varieerumis sellist laiemalt, et see on siis keelendite valik teatud suhtlusolukorras või registris või murdes. See on siis põhimõtteliselt see, mida me täna hommikul kuulsime, eks ole, et kuidas erinevate keele joonte kimbud nende, ütleme ka sagedus esinemise, millised kombinatsioonid on tavalisemalt mingites sellistes registrites või ka murretes, eks ole, et selline nagu laivaade varieerumisele. See on sõikene levinud just registrite uurimustes, kobardialektoloogias ja seal on sageli siis enamasti siis milline mitmemõtmeline analüüs taustal. Ja see pilt on siin siis peaks nagu ütlema seda, et meil siis on siin näiteks siin Põhja-Euroopa linnud ja siis mingid troopilised linnud, eks ole, et kõik on nagu linnud, aga nad on nagu sellised erinevad linnud erinevates kohtades ja võib-olla mingites piirkondades on neid mõlemaid ka nagu koos. Ja teine varieerumise selline kitsam või selline suundumine on siis selline subfunktsionaalselt või semantilistelt samasse kategooriasse kuuluvate keelendite eri variantide esinemine samas kontekstis. See on näiteks asjad, mida ma
mis eesti keeles väga teadaolevalt , ma arvan , kõigile tuttav varieerumine on tarvis või vaja , siis kõnekeeles seesama autosid või autosid , eks ole , paistab olema , paistab olevat , seda tüüpi varieerumised , et nad siis teevad ühte sedasama kusagil kontekstis ja selle varieerumise uurimise eesmärk pigem on siis nagu välja selgitada , mis tingimustel me üht või teist varianti eelistame , et miks me kasutame vahel tarvis , miks me kasutame vahel vaja , kas see on seotud kuidagi meie enda murdetaustaga või see on seotud mingisuguse registriga või millegi muuga , et neid võimalusi on hästi palju . nii et siis pigem nagu , et mis neid kolme linnu sellist olemasolu kusagil eristab või miks nad on seal erinevat värvi , mis neid teeb erinevateks ? Laiemalt varieerumise analüüs või ütleme ka variatiivsuslingvistika , mida kasutatakse päris palju , on siis välja kasvanud sotsiolingvistikast , William Labovi töödest , kes siis 60-ndatel , 70-ndatel tõi sellised sotsiaalteaduste meetodid keeleteadusesse selleks , et siis uurida ennekõike häälduse varieerumist . ta alustas sellisest ühe saare häälduse uurimisest sellise nii-öelda vanade ja uute selliste hääldusjoonte eelistamisest erinevatel sellistel sotsiaalsete rühmade poolt ja see oli , kogu see uurimine oli algusest peale hästi seotud ka keelemuutusega , et seda keele varieerumist , ennekõike siis häälduse varieerumist nähtigi kui seda , kuidas me kogu seda meetodit nähti , et kuidas me ennustame siis seda järgmist , seda tuleviku vormi või seda vormi , mis võidule pääseb , et millest see sõltub , et kas need on kuidagi inimesed , kes on kuidagi domineerivamad , nad on prestiižemad millegi poolest selles ühiskonnas , et mis variandid , mis siis mõjutab seda , et mis edaspidi juhtuma hakkab . ja seda keelelise muutuja vormi valiku selgitati siis väga erinevate keelesiseste ja väliste tegurite mõjul , et seal oli , eks ju , see sotsiaalne pool , eks ole , et vanus , sugu , haridus , võib-olla staatus , sellised asjad , aga teiselt poolt ikkagi ka , et näiteks hääldusjoone puhul väga palju loeb see , et mis see ümbruskontekst on , mis , kas ta on sõna alguses või sõna lõpus ja mingid sellised detailid . ja Labov tõi siis sotsiaalteadustest kvantitatiivse lähenemise , et mõõdetakse siis nende tegurite mõju vormi valikule . see meetod on edaspidi siis hiljem kasutusele võetud siis ka väga paljudes muudes keeleteaduse valdkondades , praegu ma ütleks nagu sageli kasutatud , sellele on ka igasuguseid nimesid antud aegade jooksul , näiteks ütleme variationist corpus linguistics , eks ju , mis iganes , kuidas me seda siis tõlgime nagu sellist suunda , et ühesõnaga seda märksõna on välja käidud ja samamoodi näiteks ka selline variatiivsuse , selline kognitiivne lingvistika , need on olnud minu meelest pigem sellised . Nad ei ole nagu väga püsima jäänud , et pigem räägitakse ikkagi , et see kõik on selline laias laastus varieerumise selline vaatlemine keeles . ja just korpuste areng ja korpuslingvistika kui meetodi selline rakendusvõimalused on tohutult kasvatanud siis seda varieerumise uurimise võimalusi ka , et meil on järsku need andmed hästi kättesaadavad . et kui Labovi töödes tavaliselt algas kõik sellest , et kõigepealt mindi ja koguti keeleandmeid , seejärel neid transkribeeriti ja analüüsiti pikalt ja põhjalikult , siis praeguseks , eks ju , see andmete kättesaadavus on tohutult paranenud ja see on kogu seda varieerumise uurimist ka mõnes mõttes muutnud natukene , et üks märksõna , mis ma siia veel korraks nagu ütlen , on see korpuspõhine variatiivsuslingvistika , mida on Benedikt Smrečani näiteks korduvalt maininud ja see on võib-olla nagu see siis , mille kaudu me saaks ennast identifitseerida kõige rohkem , et see on see , mida me teeme selle märksõna ma tõingi tegelikult sellepärast , et Smrečani ja Piber tegelikult ka mõlemad on siis võrrelnud natukene seda klassikalist Labovi tüüpi varieerumise uurimist ja siis seda
korpuspõhist variatiivsuse uurimist või varieerumise uurimist ja et mis on siis nende sellised olulisemad sarnasused või erinevused, ennekõike siis erinevused, et sarnasusi tegelikult on päris palju seal. Et noh, kõigepealt siis see, et kust siis, et kui laabovistiiliseks või sotsiolingvistikast välja kasvanud keele varieerumise ja muutuse uurimine siin siis selles vasakpoolses tulbas võtab, on otsinud nagu kogu aeg nagu seda vastust, et miks vorm varieerub sellest, et kes räägib ja mis on tema sotsiolingvistilised omadused, tema positsioon ühiskonnas, noh, kõik sellised asjad, et kuidas ta ja tema identiteet, et vanus, sugu, haridus, sotsiaalne klass, kõik sellised asjad loevad, siis kui me nüüd räägime sellest korpuspõhisest uurimusest, siis enamasti meil seda infot lihtsalt ei ole. Või siis seda on nagu, sõltub siis korpusest muidugi, aga see võib olla väga nagu selline vähene spetsiifiline. Me tegelikult ei tea, kes seal kõik on, eriti kui me mõtleme suuri kirjakeele korpusi. Me lihtsalt ei tea, kes need inimesed on. Siis teine asi, et see Laabovi tüüpi asjas siis tähelepanul just hääldusel, et ja korpused, tänapäeval kirjakeele korpused enamasti, eks ju teatavasti hääldust seal ei ole, et tähelepanu pigem on siis grammatikal ja sõnavaral. Siis meetodist endast ka, et Laabovi stiilis uurimuses oli kasutati palju sellist näivaja meetodit. See tähendab seda, et kui huvi pakkus muutus, siis vaadati, noh, me keegi ei jõudnud ära oodata, et siin lapsed sünnist surman, eks ole, et salvestame ja siis hakkame uurima, vaid ikkagi näivaja meetod tähendas seda, et võeti erinevaid earühmi ja siis vaadati, et kuidas siis mingi nähtus nende keeles varieerub või mis on nagu see näiteks kasutussagedus nende erinevate earühmade keeles. Et siis tänapäeval või noh, ütleme korpus ei... Kuna korpusi on väga palju, väga erinevaid, siis siin on võimalik võrrelda neid korpusi, need sisaldavad erinevate ajastute keelt ja see võrdlus toob meile siis selle ajalise dimensiooni uurimusse. Ja nagu ütlesin, Laabovi stiilis uurimusel oli siis ka välitöödel andmete kogumisel hästi suur osa. Et tänapäeval siis on võimalik erinevatest olemasolevatest korpustest neid andmeid koguda. Noh, ütleme suhteliselt hõlpsalt, ma arvan, et see kiirus on küll oluliselt muutunud. Ja meetoditest ka võib-olla nii palju, et pikki aeg oli keele varieerumise uurimisel põhiliselt siis kasutati logistilist regressiooni, mis oli sisse ehitatud nii-öelda ühte programmi, mille nimi oli Warbrul ja mida siis kõik kasutasid aasta kümneid sellise keele varieerumise uurimisel, siis tänapäeval on meil oluliselt mitmekesisemad statistilise uurimise võimalused, palju rohkem meetodeid ja neid on võimalik nagu palju nagu lihtsamalt rakendada, et ses osas on ka väga palju muutunud. Laabovi tüüpi uurimustes oli siis peamiselt teatud piirkonna kõnekeele uurimine, tänapäeval siis on võimalik oluliselt mitmekesisemaid registreid uurida nii suulisi kui kirjalike kombineerida oma vahel ja nii edasi. Ja võib-olla siis nii palju ka veel, et kui vaadati, noh jällegi see võib-olla on seotud natukene selle hääldusega, et vaadati pigem sellist mittefunktsionaalset varieerumist, noh mis võib olla nagu selline häälduse varieerumine, siis tänapäeval on pigem selline või noh väga palju vaadatakse sellist igasuguseid funktsionaalset varieerumist samamoodi, et sünonüüme, lähisünonüüme taolisi asju sama meetodiga. Nii, selline üks suund, mis kuidagi on sellest korpuspõhisest variatiivsuse uurimisest nagu te välja hüppanud, on tõenäosuslik grammatika. See, mulle tundub, et see ei ole tegelikult väga laialt levinud. See on taas selline Smetjani ja Hollandi ühe rühma selline välja, noh selline nende nii-öelda leiutis või mis iganes edasi arendus. Nad võrdlesid siis ühe
keele, siis inglise keele eri variantide sama tüüpi varieerumist ja seda, et kui sarnaselt need erinevad tegurid siis ikkagi mõjutavad seda, et kas see on, kui sarnane see varieerumismuster on, et noh, inglise keele puhul, eks ole USA siis Austraalia või Briti inglise keele, et nad võivad väga erinevad olla ja siis nad vaatasid sama tüüpi varieerumist nendes keeltes ja mõõtsid ka siis sellist noh, kui ka nagu täiesti mõõdik oli olemas, et kui hästi või kui sarnane see varieerumine on. Et kui me vaatame grammatika varieerumist, siis see põhimõtteliselt ongi, no miks seda teha saab, on see suhteliselt stabiilne, mingid asjad, mis keeles varieeruvad, need sageli varieeruvad niimoodi ajast aega, see võib natukene muutuda, aga sageli me näeme seda sama tänapäeva keeles, mis me näeme võib-olla seal murretes või mingis varasemas keeles selle mingisuguseid, seda sama tüüpi varieerumist, et see grammatikas varieerumine võib olla suhteliselt stabiilne. Teine võib-olla selline edasiarendus, mis jällegi minu mõelest ei ole ka väga laialt levinud, aga mida võib-olla üritatakse ka teha üha enam, on võrrelda siis sama tüüpi varieerumist erinevates keeltes. Et mingid asjad, mis kõikides keeltes kalduvad varieeruma, et kuidas siis, kui sarnane või erinev see varieerumine on, kas need on nagu samad sellised tegurid, faktorid, mis seda mõjutavad või need erinevad või milline on nende panus siis sellesse kogu sellesse varieerumise mustrisse. Ja seda me tegelikult üritame ka teha, ma arvan, et seda võib siduda sellega meie medaliprojektis, kus me võrdleme siis Eesti, Soome, Poola ja Vene keelt, aga seal on esimese ja teise isiku sellist pronoomeni kasutust koos verbi lõpuga või siis ilma, et kui palju kasutatakse, ma lähen ja kui palju siis lihtsalt lähen, eks ole, millest see sõltub, et see on suhteliselt palju uuritud teema rahvusvaheliselt. Nii, aga mida me muidu teeme, siin on nüüd varese pilt ja et jõuda siis sinna muutumise või püsimiseni, et seda kogu seda varieerumist, just sellist morfosüntaktilist varieerumist või grammatika varieerumist me vaatame projektis, mida me kutsume hellitlevalt vareseks. See on siis eesti keele morfosüntaktiline varieerumine, algas sellel aastal, nii et me loodame nende teemadega üks jagu tegeleda selle 4 aasta jooksul. Selle 3 peamist eesmärki on siis kirjeldada eesti keele sellised varieerumismustreid, nende keeleajaloolist tausta, murdelist ja keelekorralduslikku tausta, et kuidas siis ka keelekorraldus kõike seda varieerumist mõjutab, mis otsast, mis moodi. Ja mis siis suunab sellist varieerumist või igal juhul, igal konkreetsel juhul. Ja siis vaatame seda, et kuidas suhtutakse varieerumisse ja kuidas see mõjutab üldisemalt või laiemalt siis meie ka siis kõne produtseerimist, kas varieerumine on probleem või mitte. Ja samamoodi ka näiteks kirjaliku keele mõistmist või analüüsi, et kas meid segab varieerumine. Projekti liikmete nimekirja on ka siin. See hommikul juba Maarja-Liisa esitas meie projekti esimesi selliseid tulemusi ja Annika Känksepp. Nii et loodame siis palju kuud. Aga nüüd lähme nende 2 näite juurde. Esimene näide on siis ärgem muutugem või ärme muutu või ärme muutume hoopis. Ja kui te vaatate siin olega, siin üleval on hoopis 1/3 näide. Ma ei oska seda täppi liigutada, vabandust. Lähme nüüd tagasi, mitte edasi. Ei, see läheb ainult ühes suunas. Lähme tagasi, jah, näed. See, mis ma tahtsin osutada, et seal üleval on ärgem kunagi unusta, et vabadus ei ole tasuta. Sõnaga, siin on tegelikult üks jagu varieerumist ja see on väga selline mitmekihiline. Ja see on avaldatud ka see artikkel, nii et saab sealt lugeda. Ärgem muutugem või ärme muutume, nagu taustaks nii palju, et kõigepealt ma arvan, olen üsna veendunud, et see tõesti on keelemuutuse osa, mida me siin praegu näeme, aga me päriselt ei tea, et kuhu see keelemuutus välja viib. Ja
selles , see , mis ma nagu olen arvanud , et noh , kust see siis alguse sai , et kõigepealt see sai siis alguse ikkagi sellisest hortatiivist või sellisest üleskutsuvast kasutusest , sellisest imperatiivi vormi kasutamisest sellises üleskutsuvas tähenduses , et rääkigem asjadest õigete nimedega , et siis sellise materjalide Helle Metslang on näidanud , eks ole , et see on nagu eesti keeles siis tõenäoliselt siis naaberkeelte mõjul asendunud indikatiivi vormiga ja me kasutame siis seda üleskutsuvas tähenduses seda indikatiivi vormi ja neil tegelikult on natukene eristunud tähendused või kasutused täpsemalt siis juba praeguseks kirjakeeles , et rääkigem pigem on selline oraatori imperatiiv , formaalsem ja räägime siis võiks olla natukene sellisem kaasavam . Tõenäoliselt see teine etapp siis , kuidas me saime siis ärgem muutugem vormist , ärme muutu , võis olla siis see , et see indikatiivi vorm laienes keelt lausesse ja seetõttu nagu kui varem oli see vorm siis markeeritud mõlemal sõnal rääkigem ja või tähendab ärgem muutugem , et siis see indikatiivi vorm siis nagu kajastatigi või noh , see asendati ka mõlemal sõnal , sellel eitussõnal ja põhisõnal , et see põhimõtteliselt topeltmarkeerimine ja sarnaselt selle imperatiivi vormiga . ja kolmas etapp siis on tõenäoliselt siis kas siis sellise eituse mõjul , ei tee , ei lähe selle mõjul või siis ära tee , ära mine teise isiku vormi mõjul , igal juhul mingil nende analoogial kas ühe või mõlema analoogial on see lõpp sealt otsast siis ära kadunud , see me lõpp . et ärme sellest rohkem räägi , no see on tõenäoliselt see , kuidas see võis areneda . päriselt me seda ei tea , sest sellist , see on piisavalt selline haruldane või vähe sage vorm eesti keeles , nii et meil seda keelematerjali väga võtta ei ole , aga võib-olla peaks hoolikamalt otsima . ja mina vaatasin siis , kuidas see varieerub ühendkorpuses . tegin juhuvaliku , ärme ja ärgem olid päringu sõna , mille järgi ma tegin . ja võtsin 5000 lauset ja siis sealt visates välja mingisuguse juhusliku sodi , siis jäi 4964 sellist vaatlust mul sinna lõpuks ja siis iga vormi puhul ma vaatasin , tegelikult põhiliselt ikkagi sellised just vormiga seotud enda need kaasnevaid asju , mis selle konstruktsiooni sees siis ikkagi toimub . et ma vaatasin , mis oli põhiverbi lemma , põhiverbi vorm , mis lõpp seal oli , siis sellel ärgem mingem või ärgem oleme näiteks , et noh , mis seal põhiverbi küljes oli . ma vaatasin kaugust eitussõna ja põhiverbi , tähendab , mitu sõna võis selle eitussõna ärme ja siis selle tee vahele jääda , kas üks või rohkem , null või üks või rohkem . kiiliite olemasolu ja alamkorpust . kõiki neid ma siin praegu ei kasuta , aga võib-olla siis selline üldisem pilt , et kuidas see on siis erinevates alamkorpustes jagunenud , et siin selles ühendkorpuse kõige varasemas osas , kuhu on siis juurde arvatud ka siis see baaskorpus , jah . et seal tundub , et siis noh , seal on siis ärgem osakaal suurem , on ju see heledam on ärgem , tumedam on ärme ja siis me näeme , eks ole , et 2017 ja 2019 välja võttes juba tegelikult see on muutunud  et tasapisi on see ärme osakaal kasvanud . siin võib küsida , et noh , miks , kas see on nagu päris nii kiiresti need asjad muutuvad , ei tea , võib-olla , et see sõltub sellest , et kui palju sellist toimetatud keelt ja kõike muud siis ikkagi sellesse internetti üldse sattunud on , kogu sellesse korpusesse  sama pilt natukene nagu , kui me vaatame nüüd neid konstruktsioone , et neid kolme põhikonstruktsiooni ärgem ja kem , siis ärme ja me ja ärme ja null nii-öelda või ärme ja lõputa vormid , et siin näeme , et siis see ärme ja lõputa vorm , mis on siis noh , see tumeduselt teine
alt teine, et see on järjest kasvanud, härgem plus kemm on järjest vähenenud. Aga ka see muu hulk on seal stabiilselt olemas. Ja see muu on tegelikult päris huvitav. Kui me nüüd vaatame, kuidas need siis ärgem või siis eitussõna ja need lõpud oma vahel kombineeruvad, siis ärme puhul on siis põhiliselt see lõputa variant, mis on siis see kõige ülemine seal parempoolses paneelis ja meelõpp, need kaks siis peamiselt oma vahel varieeruvad, kõike muud on tegelikult üli vähe. Ja ärgem puhul tuleb meeles pidada, et selle ärme puhul ka, et seda meelõpulist on keelekorraldus kogu aeg nagu soosinud, et nad on seda nagu eelistatud. Ärgem puhul on see pilt natukene kirjum, et seal on rohkem varieerumist, näiteks siis ärgem plus kem, noh see tüüpiline, traditsiooniline, seda on kõige rohkem ilmselgelt, eks ju siin vasakul all sellest, aga näiteks siis üllatavalt palju on ka sellist, kus on ärgem muretsege, ehk siis nagu üks on just kui siis mitmus esimese isiku vorm ja teine siis mitmus teise isiku vorm, et seda tuli üllatavalt sageli esile ja siis oli muudki kombineerumist, et hea küll ärgem kasutame, et siis imperatiiv ja indikatiiv on nagu läbisegi ja ärgem ja lõputa varianti on ka oma jagu. Nii et see tundub, et ma ei oska seda teisiti seletada, kui mulle tundub, et keelekasutajaks see on piisavalt selline ikkagi haruldane või mitte liiga sage konstruktsioon just. Ja päriselt nad selle konstruktsiooni sellisest tähendusest või funktsioonist ei saa enam aru, eks ole, et kui tal on selline natukene selline oraatorlik kasutus, siis see võib tähendada või et siis see tundub, et see on teisele isikule suunatud pigem, eks ole, et ärgem unustagem, noh, see tähendab tegelikult seda, et ära unusta. Et see võib olla siis mõjutanud seda, et päriselt seda vormi ammustate läbi, et see tuleb see ärgem muretsege tüüpi asjad on sellest tingitud. Ja kindlasti mõjutab seda üldiselt konstruktsiooni vähene esinemissagedus, et me näeme seda kirjakeelest küll, jah, järjest enam võib-olla, kui selliseid igasugused meediatekste on meie ümber hästi palju, aga näiteks suulise kõne korpustes on see üliharv, selliseid ma ootasin suulise, siis selle foneetika korpuse, spontaanse kõne korpuse puhul seal tuli umbes 17 juhtumit ja kõik olid siis ärme vormiga, et kui kõnekeeles seda ärgem varianti, noh, ei ole väga põhjust kasutada. Kui me vaatame, mis tüüpi verbidega üks või teine konstruktsioon pigem seostub, siis tõesti ärgem ülivaldavalt selline, noh, kõige sagedasem verb on unustama. Et see on siis selline natukene kinnistunud konstruktsioon, ärgem unustagem, see on tegelikult, mina ütlen teile, et ärgem unustagem, me ei armast eesti keelt, on ju siis teie ei tohi unustada, eks ole, et see on niisugune natukene oraatorlik. See ei tähenda seda, et ma väljendaks seda, et mina siin koos teiega, vaid pigem ikkagi nagu teie ärge unustage. Ja samas see ärme on pigem selliste natuke agentiivsemate verbidega ja mulle tundub, et just selliste puhkudel on nagu sagedamini siis see kõneleja ise seal kaasas, et ta mõtleb ka ise ennast, et see on nagu sellist kõnelejad kaasav kasutus pigem. Aga loomulikult see ei ole nagu kuidagi üks ühele ja see on varieeruv osa seal. See, mis ma selle näitega siis tahtsin öelda, et kõigepealt eks ju see me näeme varieerumist ja samas selle sees tõenäoliselt toimub selline konstruktsioonide spetsialiseerumine. Ehk siis ärgem konstruktsioon väljendab sagedamini sellist retoorilist üleskutset, ärgem rutakem sündmustest ette, ärgem unustagem ja samas ärme konstruktsioon väljendab siis pigem sellist kõnelejat kaasavat üleskutset, et lähme koos teeme või ärme lähe koos. Ärme koju, ärme vaidlema hakkasin praegu, ärme sellele eriti mõtlegi. Ja
siis noh, laiemalt võib öelda, et on toimunud keelemuutus, mille käigus on kujunenud välja sellist kolm põhikonstruktsiooni, mis kuidagi oma vahel võistlevad. Üks neist ilmselt on juba kaotajaks jäänud, see ärme teeme variant, et need teised elavad siis vaikselt oma elu. Ja see isiku lõppude segadus võib siis olla seotud sellega, et seda teisele isikule suunatud seda ärge unustage tüüpi asja või seda üleskutset tajutakse siis teisele isikule suunatud sellise keeluna või üleskutsena pigem, et ennast kaasavana. Nii, ja siit me nägime siis seda ka, et kui suur roll võib olla analoogial, et see isiku lõpu kadu siis sealt üldse, see ärme unusta või ärme tee tüüpi asi on tõenäoliselt toimunud ikkagi siis sellise eituse või siis selle ära tee vormi sellisel eeskujul selle analoogial. Et keelemuutus või varieerumine näitab siis mingisugust tõenäoliselt, see näitab keelemuutust, aga et selle käigus on siis toimunud teatav selline funktsionaalne spetsialiseerumine. Ja see, mida sellega toimub raadiosaadetes või taskuhäälingutes, et seda me siis loodame edaspidi oma varese töörühmaga vaadata lähemalt. Teine näide, mis ma tahtsin teile rääkida, puudutab siis komplementlauseid, õudne pealkiri on ja konditsionaal komplementlausetes, et ma loodan, et te aimate, mis need on. Et seda tüüpi näited siis näiteks, et ma tahan, et siia tuleks, nagu siin sellel pildil ka on näha. Ja see põhineb tegelikult uurimusel, mis me tegime koos Vilniuse ülikooli ühe töörühmaga. Me võrdlesime tegelikult seal Eesti, Soome, Läti ja Leedu keelt sarnaseid kontekste siis ja vaatasime, et kuidas seal konditsionaali tingivad kõneviisi siis kasutatakse. Ja täna ma räägin sellest eesti keele osast siin. Natukene laiemalt ma väga seda tausta siia tuua ei jõua, aga võib-olla seda, et mõningates sellistes Eesti kõrvallausetes on tingiv kõneviis täiesti nagu tavaline. No näiteks otstarbe laused, et ma hoidsin vaierist kinni, et paat vastu rahnu ei paiskuks. Selle ma arvan, ma leidsin vist eesti keele sündaksist või sellisest kohast. Igal juhul siin on see tingiv kõneviis, see ei paiskuks, üsnagi obligatoorne, see näitab siis mingisugust sellist, selle kasutamine näitab mingisugust irreaalsust või sellist taotletavat, aga siiski hüpoteetilist tagajärge. Et see ei ole päriselt juhtunud, aga me tahame, et see juhtuks. Või siis antud juhul, et ei juhtuks. Et ühesõnaga oluline seal on siis see irreaalsus. Ja teine koht, kus seda sageli kasutatakse kõrvallauses, on tingimuslaused. Et kui hakkaksime varem minema, jõuaksime varem kohale. Kas oled siin ka, siis need on tegelikult sündmused, mis tegelikult ei juhtunud. Et kui me oleks seda teinud, oleks juhtunud, see on aga siis see väga selline kõrge hüpoteetilisuse astmega tingimuslause, kus siis väljendatakse mingit hüpoteetilist sündmust ja olukorda. Meie vaatasime lähemalt komplementlauseid ja see põhines ühel Axel Holvöti artiklil, kus ta vaatas siis sellist tüpoloogiliselt, et kus kohas keeltes tüüpiliselt siis komplementlausete puhul sellist irreaalsust väljendatakse. Mis on need nagu tüüpilised kontekstid? Ja selle põhjal siis me valisime välja neli sellist verbide rühma. Üks oli siis tahtmist või soovi väljendavad verbid, pealauses siis, millele järgnes kõrvallause. Noh, näiteks ma tahan, et ta läheks tööle või ma tahan, et ta läheb tööle. Et kuidas seal valitakse, siis kas siis seal väljendatakse. Kas see verbi vorm, mis seal on siis tingivas kõneviisis või kindlas kõneviisis, see on see põhiküsimus siin. Siis teine rühm oli hinnanguverbid, et on imelik või on kurb mingi asi, et oleks kurb, kui minu tulemus pikaks ajaks püsima jääks või püsima jääb. Et jällegi mõlemad on võimalikud. Siis episteemilised verbid, näiteks uskuma või arvama, mis eriti nagu eitavas kontekstis võiks mõjutada seda, et kas seal on siis tingiv kõneviis või kindel kõneviis kasutatud, et kuid ma ei usu, et aktsiisi tõus seda eriti mõjutaks või seda eriti mõjutab jällegi.
Ja neljas tüüp on sellised kartust väljendavad verbid, kartma muretsema, et ei pea muretsema, et teie mobiiliseade kannataks ülelaadimise all või kannatab ülelaadimise all. Ja siis võtsin jällegi ühend korpusest välja, 2019 versioonist välja siis neli, kaheksa verbi kokku, igast rühmast kaks verbi, kaks sellist, me võrdlesime neid keelte vahel, nii et meil olid samad verbid kõikide keelte puhul või enam-vähem sama tähenduslikud verbid ja igast 300 lauset ja siis vaatasime peale siis puhastamist jäi kokku neist seal järele ligi 1700 lauset ja siin on näha seda ka, et see sidend, komplementlause sidend ka siis natukene varieerus kõikide nende puhul. Ja me analüüsisime või seda need, see kontekst või need siis tegurid, mis siis võiks seda mõjutada, on põhiliselt siin siis puhtalt sellised süntaktilised või grammatilised, et mis seal lauses veel on, et kuidas see mõjutab siis seda verbivormi valikut. Ja siin nüüd on see uuritav tunnus või see, mida me vaatasime, oli siis komplementlause verbi kõneviis, et kas see on siis indikatiiv või konditsionaal, aga siis me vaatasime veel seda, et mis oli see komplementiseeri, ehk see sidend, mis seal lauses oli, siis mis oli pealause kõneviis, kas see oli indikatiiv või see oli midagi muud. Siis vaatasime pealause sellist polaarsust, et kas see oli jaotus või eitus seal. Vaatasime kõrvallause polaarsust, kas see oli jaotus või eitus, vaatasime siis tegumoodi, et kas tegemist oli siis aktiivse lausega või impersonaalse lausega ja kõrvallause verbi aega ka. See, mis siit näha nüüd on sellistest tulemustest, on see, et siin episteemiline hinnanguline kartusverbid ja tahtmisverbid on siin nüüd järjestatud. Ja see me näeme, et tegelikult kasutatakse ikkagi ülivaldavalt episteemiline kolme tüüpi verbidega indikatiiv. Et seda konditsionaali on seal ikkagi nagu näpu otsaga suhteliselt vähe. Ja aga samas see neljas tüüp, siis see tahtmisverbid, seal oli jällegi see ülivaldav. Et täiesti nagu erinev käitumine nende tüüpide vahel. Kui me vaatasime seda, et mis seal siis sees on, siis mis siis mõjutas, siis tegelikult enam-vähem oligi see, mida me oletasime. Eks ole, et kindlasti mõjutab eitus, see, mis nagu suurendab sellist irreaalsust mingil kombel. Näiteks siis need episteemilised verbid siin arvama ja uskuma, et kui see pealause oli eitatud, ma ei arva või ma ei usu, et siis kasutati, see mõjutas seda, et kasutatakse rohkem konditsionaali või seda tingivad kõneviisi, nagu see näide siin, kuid ma ei usu, et aktsiisi tõus seda eriti mõjutaks. Siis hinnanguverbide puhul mõjutas pealause enda kõneviisi. Et kui pealauses oli tingiv kõneviis, siis oli ka kõrvallauses pigem tingiv kõneviis. Ja see oli väga selline jällegi tugev faktor siin ja mõjutas päris tugevalt seda tulemust. Ja seda võib seletada sellega, et see pealause, kui seal juba on see tingiv kõneviis, siis see loob juba sellise hästi sellise irreaalse fooni ja see pealause sündmus, et oleks imelik, et siis see kogu see ülejäänud sündmus seal on ka selline natukene irreaalne. Me märgime seda siis sellise irreaalsena seal. Kartmisverbide puhul oli siis erinev, et kas oli põhiline erinevus selle vahel, et kas oli siis kartma või muretsema. Kaks verbi olid seal ja mõjutas ka siis selline nende kartmisverbide puhul siis selle kõrvallause enda jaotus või eitus, et ma kardan, et ei täidaks oma eesmärki seda tüüpi asjad. See siis soosis natukene sellist, soosis seda konditsionaali kasutamist ja muretsema puhul oli ka siis natukene rohkem konditsionaali kui muidu kartmise puhul. Aga jällegi seda konditsionaali või tingivad kõnevisi siin oli vähe.
Ja see, miks me seda näidet tegelikult teile üldse rääkima hakkasin, tuli siit siis viimasest tüübist, kus täitsa ootamatult selgus, et kõige olulisem tunnus, mis siin siis seda varieerumist seletas, oli hoopiski tegumood. Kas see on tegemist impersonaalse lausega või mitte? Et kui lause oli impersonaalis, et kui ülivaldavalt muidu oli siis konditsionaal selles tüübis kinnistunud, siis impersonaalses lauses oli rohkem seda nii-öelda kindla kõnevisi või vormi kui indikatiivi vormi kui muidu. Ja seda on tegelikult raske seletada, aga kui muidu see indikatiiv tundub natukene kummaline, näiteks siin selles lauses siis, et me soovime, et Eesti riik töötab tõhusalt, ettevõtteid on lihtne pidada ja arendada ning meie maksud ei suurene, see mõjub nagu tohutult selliselt tõsikindlalt, eks ole, et siin see kogu see kõrvallause väljendab teatavad nagu muidu teatavad soovi ja see tõenäoliselt, eks ju siis motiveerib selle konditsionaali kasutust, siis siin see indikatiivi kasutus mõjub täpselt nii, et see on nagu midagi sellist, et praegu nii on ja see peabki nii jääma. Ja kui siis see pealause või siis see hoopis on see kõrvallause siis on impersonaalis, siis seal järsku see indikatiiv töötab hoopis teistmoodi, eks ole, et tahan, et seda seadust hakatakse täitma. Et konditsionaalis oleks siis, et hakataks täitma. Või ma ei taha, et minust nii pikka juttu tehakse. Või selle asemel, et öelda, et ma ei taha, et minust nii pikka juttu tehtaks. Ja see tegelikult on sükkene suhteliselt selline üllatav tulemus mu meelest, et miks järsku siis see mõjutab. Et ilmselt siin mõjutab siis seda varieerumist või selline puhtalt sükkene fonoloogiline sarnasus, eks ole, et need vormid on kuidagi siis keelekasutaja ajus natukene sassis lihtsalt. Et kas hakatakse või hakataks selles kontekstis, just kui tegelikult ei ole vahet ja see KS seal juba võibolla tekitab sellise konteksti, et siin seda väljendatakse seda eesmärki, et mulle tundub, et see on puhtalt mingisugune fonoloogiline segadus, mis selles kontekstis siis järsku hakkab mõjutama meid. Nii et siit edasi saaks midagi uurida ja vaadata, mis need, kui meil on sellised vormid, kus siis impersonaali olevik tehakse, näiteks erineb sellest tingiva kõnevisi vormist tehtakse, et kas seal, kuidas nendega kogu see süsteem toimub, et kas seal on mingid erinevusi, aga nagu praegu see huvitav aspekt siin on just see, et kuidas me oma valikuid tehes mingis kontekstis siis järsku selline fonoloogiline sarnasus millegi muuga või analoogia millegi muuga järsku hakkab meid nii väga mõjutama, et me teeme hoopis kuidagi nagu teisel printsiibil mingisuguse valik. Me nagu ei mõtle enam, mis kategooriasse need asjad kuuluvad. Nad tunduvad sarnased. Nii, ja kokkuvõttes siis äkki võibki seda öelda, et varieerumine võib olla seotud keelemuutusega. Nagu ärme puhul tõenäoliselt see on nii, eks ole, see keel ongi juba muutunud. Aga see muutus ei pruugi jõuda lõpuni ja see võib viidia ka natukene sellistesse hoopis nagu uutesse või ootamatustesse olukordadesse. Et selline grammatika varieerumine on alati seotud funktsiooniga. Et mis tähendust või funktsiooni need vormid siis kannavad. Et see ei ole kuidagi mingid reeglid või see sõltub ikkagi sellest, kuidas meie neid vorme mõistame. Ja keelekasutuses toimub pidev selline vormide ja tähenduste funksiooni selline mõtestamine ja ka ümber mõtestamine, nagu me näeme, eks ole, et mingitel puhkudel ei saa enam aru hästi või need lähevad sassi, näiteks läheb sassi see, et kui funksioon, nagu see ärgem unustage tüüpi asi, eks ole, et me nagu tajume seda nagu hoopis teistele suunatud üleskutsena, siis tundub loogiline või ei tundu enam imelik, et seal on see teine nagu see mitmuse teise isiku vorm sellel põhisõna küljes. Ja võibki siis öelda, et grammatika varieerumine on selline pidev protsess, mis toimub pidevalt sellises suhtluses või kasutuses, et me kogu aeg peame neid valikuid kuidagi tegema. Ja analoogia roll on siin hästi oluline, et mille moodi tundub kuidagi moodi.
Ja see vormide tõlgendamine siis samamoodi, et juhuslikud fonoloogilised sarnasused võivad mõjutada mingisuguse vormi eelistamist, nagu selle impersonaali puhul komplement lausetes näha oli. Nii et võib siis kokkuvõttes öelda, et grammatika varieerumine on ilmselgelt keeles püsiv, see toimub kogu aeg, nii kaua kui me räägime. Ja samas teisipidi vaadates, et püsiv keel siis järelikult ongi varieeruv keel, et see toimub kogu aeg. Ja siia ma tahtsingi jõuda. Suur aite. See pilt ka. Aitäh huvitava ettekande eest ja nüüd on siis võimalus arutada asjade üle või millelegi veel tähelepanu tõmmata või ettepanekuid teha. Nii et, ja palun. Aitäh. Ma ei tea, kas sellest on abi, aga ma igaks juhuks otsisin seda ärgem ja ärme vorme niit korpusest, kus on võrreldav kogus siis ilukirjandus ja ajakirjandus tekste 1890. Kuni siis 1980. Ja tõepoolest see arv on seal kaduv väike. Seal on 9 ärgem vormi ja enamik neist on muidugi arvatavasti ka keeletoimetajate abiga, eks ole ärgem gem, aga üks on ka ärgem g. Aga huvitav on see, et nendest 6 ärmevormist, mis seal on, et nad hakkavad ilmuma alles 1960 ja siis üks neist on siis ärme plus 0 ärme pööra ja see on 1980. Ja seda on nagu ilus vaadata, eks ole, kuidas see, mida sa räägid, siis ajalooliselt niimoodi lahti rullub. Ma ei tea, kas ta lahti rullub veel kusagil ja sellel kindlasti ei ole nagu mingi statistilist väärtust, aga võib-olla nagu selline tõendav väärtus on ikka. Suur tänu. Ja ma usun küll, et varasemaid mingit kollektsioone, meil on nüüd tigar, eks ole, et ma pole nagu tigari kollektsioonid usaldades leiaks veel natukene seda kujunemislugu kuidagi paperil sellele kinnitust. Aitäh. Kas tahab keegi? Ja Helle, palun. Ma tooksin ühe lisa näite selle sarnaste vormides asja minemise kohta, et minu mõelest see ta osis, millel on ka erinevaid funksioone, kipub asja minema, et kas soovitab või soovitatab. Et kui mõeldakse soovitatav, öeldakse soovitav. Ja nagu on teada, et need kas ja see või teise keele kõneleja peas kipuvad asja minema, aga kas on nagu mingi spetsiaalse uurimise ka selle kohta, et kuidas inimese peas need sarnased asjad asja lähevad? Kindlasti on, aga mina ei tea neid. Ja ma arvan, et selle KS on eesti keeles tegelikult selline huvitav asi, eks ole, et on ju siin siis konditsionaalist ta märkib siis sageli mingit sellist soovitavat olukorda nendes kõrval lausetes, aga näiteks kui ta on nimisõna lõpus, siis ta märgib ju ka sageli mingit nagu sihtolukorda või seal on nagu mingisugune natukene semantiline sarnasus, võib-olla see, ma ei kujuta ette, kas see kategooriate vahel see sassimine saab olla nii totaalne, aga vahepeal tahaks kuidagi spekuleerida sellel teemal ka. Palun, jah, Ilona. Ma lihtsalt toetan seda, et nad lähevad sassi. Näiteks selle keele kõnelejad, kes õpivad eesti keelt, mis keeles üldse ei ole neid kategooriaid. Jaoks, translatiiv, impersonaal, konditsionaal. Kõik on ühes pajas ja siis kui ta äkki aru saab, et see polegi see sama, leiab mingi tabel ja ta on mitmes kohas ja siis ta on väga segaduses. Ja mul täitsa isiklikest kogemustest väga lahedaid täiteid sellest. Jah, nagu huvitav oli ka see, eks ole, et kui eesti keeles siis see impersonaal hüppas välja sealt kõrvallausest nagu indikatiivi vormis, siis nagu soome keeles midagi sellist ei olnud, sest seal ei ole neid seda KS-i küsimust impersonaaliga üldse, et soome keeles oli, see ei olnud üldse kuidagi tähtis või oluline tegur varieerumises. Nii palun, Madis. Mind hämmastas see, et on sassi läinud väga põnevad kategooriad, et ärgem kui meiega üldiselt ja siis ärgem tehke teie.
et see selline kategooriate sassi minek tundus väga-väga põnev. Seda variatsiooni vist väga palju ei olnud või kui ma aru sain õigesti või kuidas sellega oli? Siin oli üks näide tegelikult, mis tagasi ei hakka kerima, aga seal oli tegelikult just täpselt selline olukord, mis oli umbes nagu Eesti rahvas ärgem unustage. Mis oli ilmselgelt suunatud kellelegi teisele. Ja meie varase töörühmas saanud Georg Timoshenko väidab, et seda on tegelikult väga palju ja ta otsib neid näiteid igalt poolt kokku. Et seal on midagi seal taga, ja? Et tõesti see on natuke sassis. Kas keegi tahab veel midagi kommenteerida? Ja ette. Ma hakkasin mõtlema, et kas see impersonaali tingiv kõneviis, kas see pole ka suhteliselt selline haruldane kategooria, et lihtsalt see on ka võõras, nagu see ärgem võib-olla. Et seda saaks kontrollida, kui vaadata tingimuslauseid, kas seal on sama efekt, et rohkem indikatiiv. Ja, aitäh, seda võiks tõesti selle peale mõelda. Ei tea. Väga sages ilmselgelt ei ole, aga kui haruldane või sageda, kui ebatavaline ta meile tundub, seda ei oska öelda. Nii, kuidas, kas on veel küsimusi, kommentaare? Ma ise küsiks sellise üldise küsimuse, et kui teie oma selle töörühmaga, morfosüntaktiliste asjade töörühmaga leiate säändseid ja määndseid asju, mida teie juba söandate öelda, et on keelemuutus toimunud, mis siis edasi saab? Kuidas see nagu keelekorraldusse või õigekeelsusallikatesse tuleb või tule või kas nii-öelda õigekeelsusallikate koostajad peaksid seda ise siis kogu aeg niimoodi täiesti kursis olema või kuidas see liikumine võiks käia? No ma arvan, et keegi ei ootaks praegu, et me tuleks ettepanekutega, et võibolla see ärgem ehitage tüüpi asjad võiks olla kuidagi korraldatud. Pigem ei. Ja samas selle sama konkreetse näite puhul ju emakeeleseltsi keeletoimkond ju alles mingi poolteist aastat tagasi otsustaseks ole, et see ärme tee või see ärme ole tüüpi asi on ka täiesti nagu okei, aga ma ei tea, kas me nagu leiame midagi nagu sellist, mis vajaks kuidagi korraldamist. Ma ei oska öelda, sest ma peaks ütlema, et mul on alati hea meel olnud, et keele korraldus liiga palju grammatika asjades ei ole ma ninad õppinud. Selge. Nii, kas keegi tahab lisandada veel? Jah. Lihtsalt lühi kommentaar, et see, et kas ma tahan, et ta seda teeb, et ma tahan, et seda teeks. See on päris sage keelenõu küsimus. See on asi, mida küsitakse, et kumb siis õige on. Et selles mõttes. Me ei ole mingit kindlat vastust muidugi siin andnud, aga see on asi, mida inimesed küsivad. Aitäh, huvit. Virve ka soovi, Virve lõi käsi püsti. Sinu küsimus on siis, et kas see varieerumine on märk muutumisest või püsimisest. Et ühelt poolt on niisugused vähem sagedased asjad, mis varieeruvad sellepärast, et inimesed on kas segaduses või lihtsalt kombineerivad, otsivad, kompavad, kasutavad neid erinevaid resursse. Ja teiselt poolt siis mingisugune tasakaal peab olema nende erinevate variantide vahel, et need mõlemad jääksid keelda, eks ole, et mis sa sellest arvad, mis kuidas sina vastad siis oma küsimusele? No ma tahtsingi sellise pealkiri muidugi oli meelega selline, seda saab mitmel viisil mõista. Üks vastus sellele kindlasti on see, et varieerumine oma olemuselt ikkagi on ka väga püsiv, eks ole. Et see segadus kogu aeg jääb või see vajadus kogu aeg jääb, otsida uusi vorme ja samas mingi osa varieerumisest tõesti, mis me tänapäeva eesti keeles näeme, tegelikult on väga vana, läheb kuhugi tagasi seal, me leiame seda sama murretest, me leiame seda, kas või see sama ei ole pole varieerumine näiteks, et sellel on väga lai murdeline taustunus, see on tänapäeva keeles täiesti valdav ja tegelikult see üks huvitav küsimus siin on, et mis siis ikkagi
et kui murdeline taust on see, et see on pigem olnud põhja-eestiline saarte, see pole variant, on see põhja-eesti ja saarte variant, et kuidas siis tänapäeva keeles, kuidas see tänapäeva keeles toimub, et kus me siis nagu tegelikult seda tausta enam, võibolla seda murdelist tausta enam ei jaga, et see, me oleme piisavalt oma keelega ühtlustunud ja siis see peab olema kuidagi funktsiooniga seotud, et see on üllatavalt püsiv see varieerumine, nii et ma arvan jah, et mina tahtsin jõuda sinna, et see on muidugi märk keelepüsivusest ka. Nii, aitäh. Kas keegi veel kommenteerib midagi? Lisab, küsib ja palun Neeme. Sa alustasid nii paljutavalt sellest ka juttu murret. Kas on plaanis ka murdeid uurida nende muutumist? Aga seda me oleme isegi, ma arvan, rohkem teinud tänaseks kui ühiskeelega seoses, et me oleme päris palju erinevaid, siis Eesti murrete korpuse põhjal need erinevaid sellised ühe keele või ühe sellise joone analüüse teinud erinevate nähtuste põhjal näiteks. Seal tekivad need omad teemad, eks ole, et tavaliselt ei pruugi olla selle tänapäeva eesti keelega ka nii seotud enam, aga siin siis mõni aasta tagasi me kirjutasime artikli sellest, kuidas siis see ees ja tagaeitus võru ja seto keele vahel erineb oma vahel, et see varieerumise muster, kuidas kas on nagu sama või erinev, et see ees ja tagaeitus ja selline vahekord on nende kahe vahel väga erinev ja Hanna Poogiga näiteks me tegime ühe sellise mis minu mõelest oli tegelikult kokkuvõttes väga huvitav analüüs, aga vaatasime sõna keegi elusust ja elutust, et millele ta siis viitab, et kas ta viitab, see on Hanna doktorite üks artikkel ka, et kas ta viitab pigem nagu elusatele või elututele objektidele ja mis piirkonnas see varieerumine üldse on, Lõuna-Eestis näiteks on kõik ikkagi elusad, aga siis Põhja-Eestis saartel on võib väga sageli elututele viidata ja siis selguseks ole, et kõige tüüpilisemalt ikkagi see keegi viitas elututele eitavas kontekstis, et ei ole mitte kedagi ja sellega seotud, et sõksid tuleb välja sellised asju sealt ka, ikkasuguseid veidreid varieerumisi. Nii, aitäh. Kas keegi, kellelgi on veel tekinud mõteid? Nii, paistab, et praegu ei ole, nii et aitäh Liina sulle väga toreda ettekande eest. Ja oi Liina, vabandust. Ja, aitäh.